Aha, kúkajte na ti. Spermie sa baba vygenula. Hej, tak to ma za to, čo mi urobila s mačkou. Otrávila aj mačku, piča stará. Hej, tu máš. Bude... Ja som sa pošťala. Poď, že kto je Porla, zdvihni sa, piča stará. Vybereme aj toto tam sa, jo. Vyhočíme to, poďme. Hej? Poďme, ideme. Ťahajme. Do piče.